Solo iré con un amigo al aeropuerto esta tarde. Qué lindo. ¿Qué? Los chicos de seguridad dicen que eres solitario. Así que es lindo escuchar que tienes un amigo. No es solo un amigo. Es francés. Después te llamo. Audrey, terminemos la conversación. Si algo pudiera decir mañana, tienes mi celular. No pasará nada. Roxy lo que ella.